بسم الله الرحمن الرحيم. Хастам АллахӀан бу, салават-салам хуьлда элчанна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна цул тӀаьхьа. ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий! Тахана вай дуьйцур ду мухьаррам баттахь а, цу беттан 10-гӀачу Ӏашура дийнахь марха кхабаран дозалла. Мухьаррам баттахь марха кхабаран дозалла имам Муслима а, кхечара а дийцина Абу ХӀурайратера, Дела реза хуьлда цунна, схьа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: Рамадан баттал тӀаьхьа уггар деза марха АллахӀан бутт мухьаррам баттахь марха кхабар ду, парз ламазал тӀаьхьа уггар деза ламаз буьйсанна дина ламаз ду. Иштта имам Муслима а, кхечара а дийцина Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, аьлларг: Делан Элчане хаьттинера, парз ламазал тӀаьхьа уггар деза ламаз муьлхар ду, Рамадан баттал тӀаьхьа уггар деза марха а муьлхар ду аьлла. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира: парз ламазал тӀаьхьа уггар деза ламаз буьйсанна юккъахь динарг ду, Рамадан баттал тӀаьхьа уггар деза марха АллахӀан мухьаррам баттахь марха кхабар ду. Имам Тирмизис дийцина, Ӏелига, Дела реза хуьлда цунна, цхьамма хаьттина хиллера аьлла: Рамадан баттал тӀаьхьа муьлха баттахь марха кхаба эр дара ахь соьга? ТӀаккха Ӏелас жоп делира: хӀара хаттар со Делан Элча волччохь хиъна Ӏаш волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга цхьана стага хоттуш бен цхьаммо а хоттуш хезна дацара суна. Цо цуьнга элира: хӀай Делан Элча, Рамадан баттал тӀаьхьа муьлха баттахь марха кхаба эр дара ахь соьга? ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира оцу стагана: Рамаданал тӀаьхьа айхьа марха кхобуш хилахь, мухьаррам баттахь кхаба ахь, бакъдолуш иза АллахӀан бутт бу хьуна. Цу беттан чуьра цхьана дийнахь цо цхьана нехан тоба къобалдина, цхьаболчу кхечеран тоба а къобалдо. Имам Бухарис а, имам Муслима а, кхечара а дийцина Ӏаббасан кӀантера Ӏабдуллахьера, Дела реза хуьлда цаьршинна, схьа, цо аьлларг: Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате веанчу хенахь, жуьгтийн Ӏашура дийнахь марха кхобуш карийра цунна. Цо элира цаьрга: хӀара хӀун ду? ХӀунда кхобу аша кху дийнахь марха? Цара элира: хӀара дика де ду, хӀара АллахӀа Исраилан кӀентий церан мостагӀех кӀелхьарбаьхна де ду, цундела Мусас кхаьбна хӀара. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: со шул алссам хьакъ долуш ву Мусанаца. ТӀаккха цо марха кхебира цу дийнахь, кхечаьрга кхаба аьлла омра дира. Иштта кхечу хьадисехь имам Бухарис, имам Муслима, кхечара а дийцина Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, аьлларг: Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏашура дийнахь марха кхаба аьллера, тӀаккха Рамадан бутт парз бинчул тӀаьхьа шена луучо кхобура иза, шена ца луучо ца кхобура. Иштта имам Бухарис, имам Муслима, кхечара а дийцина Ӏаббасан кӀантера Ӏабдуллахьера, Дела реза хуьлда цаьршинна, схьа, цо аьлларг: Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу деношна тӀехь даздеш, дита а ца дуьтуш марха кхаба гӀерташ гина вац суна, хӀокху Ӏашура дийнахь а, хӀокху Рамадан баттахь санна. Имам Муслима, кхечара а дийцина Ӏаббасан кӀанта Ӏабдуллахьа, Дела реза хуьлда цаьршинна, аьлларг: Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏашура дийнахь марха кхаьбча, цо иза кхаба аьлча, цуьнга элира: хӀай Делан Элча, и де жуьгташа а, керстанаша а даздеш де ма ду. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: Дала мукъалахь, тӀедогӀучу шарахь ТасуӀа а, иссолгӀа де а кхобур ду вай. ТӀаккха и керла шо тӀе ца деара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа бен. Имам Муслима дийцина Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏашура дийнахь марха кхабарх лаьцна хаьттича, цо жоп луш элира аьлла: дӀадаханчу шеран къинош дӀадойу цо, каффарат ду иза. Иштта кхечу хьадисехь имам Муслима а, кхечара а дийцина долчу, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: Ӏашура дийнахь марха кхабар, ас дог доху АллахӀа цуьнца цул хьалха хиллачу шеран къинош дӀадайарг. Оцу хьадисаша вайна гойту Ӏашура дийнахь марха кхабар суннат хилар а, иза кхабар деза хилар а. Иштта имам Тирмизис дийцина Ӏаббасан кӀанта Ӏабдуллахьа, Дела реза хуьлда цаьршинна, аьлларг: Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏашура дийнахь марха кхаба элира, мухьаррам беттан 10-гӀачу дийнахь. Ӏашура дийнаца цхьамма кхаба деза денош хьахор ду вай. Вай жима лекхахь дийцина долу хьадис ду иза, имам Муслима а, кхечара а дийцина, Ӏаббасан кӀанта Ӏабдуллахьа, Дела реза хуьлда цаьршинна, аьлларг: Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏашура дийнахь марха кхаьбча, Цо иза кхаба аьлла омра дича, цуьнга элира: «ХӀай Делан элча, и де жуьгташа а, керстанаша а даздеш де ма ду». ТӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Дала мукъалахь, тӀедогӀучу шарахь ТасуӀа иссолгӀа де а кхобур ду вай». ТӀаккха и керла шо тӀе ца деара, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа бен. Иштта имам Ахьмада дийцина Ӏаббасан кӀантера Ӏабдуллахьера, Дела реза хила цаьршинна, схьа, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг: «Ӏашура дийнахь марха кхаба аша, жуьгташа кхобучух тар ма ло шу. Цул хьалха цхьа де кхаба я цул тӀаьхьа цхьа де кхаба». Оцу шина хьадисо ма-гайттара, жуьгташа а, керстанаша а марха кхабарх тар ца валархьама, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тӀедогӀучу шарахь 10-чу денца цхьаьна иссолгӀа де кхобур ду аьлла цхьана хьадисехь. Делахь, иза кхабале дӀакхелхина иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шолгӀачу хьадисехь я цул хьалхара цхьа де кхаба, я цул тӀаьхьара цхьа де кхаба аьлла цо. Цундела Ӏеламнаха аьлла, Ӏашура дийнахь марха кхабар кхаа даржехь ду. Хьалхара дарж — Ӏашура ша цхьаъ кхабар. ШолгӀаниг — Ӏашура а, цуьнца цхьаьна я хьалхара, я тӀаьхьара цхьа де кхабар. КхоалгӀаниг — Ӏашура а, цуьнца цхьаьна цул хьалхара а, цул тӀаьхьара а ши де кхабар. Нагахь санна Ӏашура денца цхьа марха бен кхобур дацахь, цуьнан цул хьалхарниг кхабар гӀоле ду. Лаахь, тӀаьхьарниг кхаба а мегаш ду. Цул хьалхара а, цул тӀаьхьара а шиъ а кхабар кхин а дика ду, хӀунда аьлча оцу беттан кхо де кхаьбнарг хир ву иза тӀаккха. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай Ӏамалш къобалйойла, АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла, Дала Шен нийса хила болчу новкъанехь нисдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.